election o kwlaikha. Line o bachawi no raidani kahai vote rwwi tongkha lukurok. Aboni swkangbo record vote rwmani nukjakha Tripura o. Phasalo Lok Sabha chongbarni puila dopha o teisa haino hai a mangpili no nukjakha. Terni hai kheno vote rwwi tongkha Salthang Tripura Lok Sabha kendro o. Diporni damsa jora Salthang Tripura Lok Sabha achukthai o 68.11% tei Ramnagar Bidhan Sabha by-election o 56.68% vote kwlaikha. Line o bachawi no raidani kahai vote rwwi tongkha lukurok. Aboni swkangbo record vote rwmani nukjakha Tripura o. Phasalo Lok Sabha chongbarni puila dopha o teisa haino hai a mangpili no nukjakha. Terni hai kheno vote rwwi tongkha Salthang Tripura Lok Sabha kendro o. Diporni damsa jora Salthang Tripura Lok Sabha achukthai o 68.11% tei Ramnagar Bidhan Sabha by-election o 56.68% vote kwlaikha. Line o bachawi no raidani kahai vote rwwi tongkha lukurok. Aboni swkangbo record vote rwmani nukjakha Tripura o. Phasalo Lok Sabha chongbarni puila dopha o teisa haino hai a mangpili no nukjakha. Terni hai kheno vote rwwi tongkha Salthang Tripura Lok Sabha kendro o. Diporni damsa jora Salthang Tripura Lok Sabha achukthai o 68.11% tei Ramnagar Bidhan Sabha by-election o 56.68% vote kwlaikha. Line o bachawi no raidani kahai vote rwwi tongkha lukurok. Aboni swkangbo record vote rwmani nukjakha Tripura o. Phasalo Lok Sabha chongbarni puila dopha o teisa haino hai a mangpili no nukjakha. Terni hai kheno vote rwwi tongkha Salthang Tripura Lok Sabha kendro o. Diporni damsa jora Salthang Tripura Lok Sabha achukthai o 68.11% tei Ramnagar Bidhan Sabha by-election o 56.68% vote kwlaikha. Line o bachawi no raidani kahai vote rwwi tongkha lukurok. Aboni swkangbo record vote rwmani nukjakha Tripura o. Phasalo Lok Sabha chongbarni puila dopha o teisa haino hai a mangpili no nukjakha. Terni hai kheno vote rwwi tongkha Salthang Tripura Lok Sabha kendro o. Diporni damsa jora Salthang Tripura Lok Sabha achukthai o 68.11% tei Ramnagar Bidhan Sabha by-election o 56.68% vote kwlaikha. Line o bachawi no raidani kahai vote rwwi tongkha lukurok. Aboni swkangbo record vote rwmani nukjakha Tripura o. Phasalo Lok Sabha chongbarni puila dopha o teisa haino hai a mangpili no nukjakha. Terni hai kheno vote rwwi tongkha Salthang Tripura Lok Sabha kendro o. Diporni damsa jora Salthang Tripura Lok Sabha achukthai o 68.11% tei Ramnagar Bidhan Sabha by-election o 56.68% vote kwlaikha. Line o bachawi no raidani kahai vote rwwi tongkha lukurok. Aboni swkangbo record vote rwmani nukjakha Tripura o. Phasalo Lok Sabha chongbarni puila dopha o teisa haino hai a mangpili no nukjakha. Terni hai kheno vote rwwi tongkha Salthang Tripura Lok Sabha kendro o. Diporni damsa jora Salthang Tripura Lok Sabha achukthai o 68.11% tei Ramnagar Bidhan Sabha by-election o 56.68% vote kwlaikha. Line o bachawi no raidani kahai vote rwwi tongkha lukurok. Aboni swkangbo record vote rwmani nukjakha Tripura o. Phasalo Lok Sabha chongbarni puila dopha o teisa haino hai a mangpili no nukjakha. Terni hai kheno vote rwwi tongkha Salthang Tripura Lok Sabha kendro o. Diporni damsa jora Salthang Tripura Lok Sabha achukthai o 68.11% tei Ramnagar Bidhan Sabha by-election o 56.68% vote kwlaikha. Line o bachawi no raidani kahai vote rwwi tongkha lukurok. Aboni swkangbo record vote rwmani nukjakha Tripura o. Phasalo Lok Sabha chongbarni puila dopha o teisa haino hai a mangpili no nukjakha. Terni hai kheno vote rwwi tongkha Salthang Tripura Lok Sabha kendro o. Diporni damsa jora Salthang Tripura Lok Sabha achukthai o 68.11% tei Ramnagar Bidhan Sabha by-election o 56.68% vote kwlaikha. Line o bachawi no raidani kahai vote rwwi tongkha lukurok. Aboni swkangbo record vote rwmani nukjakha Tripura o. Phasalo Lok Sabha chongbarni puila dopha o teisa haino hai a mangpili no nukjakha. Terni hai kheno vote rwwi tongkha Salthang Tripura Lok Sabha kendro o. Diporni damsa jora Salthang Tripura Lok Sabha achukthai o 68.11% tei Ramnagar Bidhan Sabha by-election o 56.68% vote kwlaikha. Line o bachawi no raidani kahai vote rwwi tongkha lukurok. Aboni swkangbo record vote rwmani nukjakha Tripura o. Phasalo Lok Sabha chongbarni puila dopha o teisa haino hai a mangpili no nukjakha. Terni hai kheno vote rwwi tongkha Salthang Tripura Lok Sabha kendro o. Diporni damsa jora Salthang Tripura Lok Sabha achukthai o 68.11% tei Ramnagar Bidhan Sabha by-election o 56.68% vote kwlaikha. Line o bachawi no raidani kahai vote rwwi tongkha lukurok. Aboni swkangbo record vote rwmani nukjakha Tripura o. Phasalo Lok Sabha chongbarni puila dopha o teisa haino hai a mangpili no nukjakha. Terni hai kheno vote rwui tongkha Salthang Tripura Lok Sabha kendro o. Diporni damsa jora Salthang Tripura Lok Sabha achukthai o 68.11% tei Ramnagar Bidhan Sabha by-election o 56.68% vote kwlaikha. Line o bachaui no raidani kahai vote rwui tongkha lukurok. Aboni swkang bo record vote rwmani nukjakha Tripura o. Phasalo Lok Sabha chongbarni puila dopha o teisa haino hai a mangpili no nukjakha. Terni hai kheno vote rwui tongkha Salthang Tripura Lok Sabha kendro o. Diporni damsa jora Salthang Tripura Lok Sabha achukthai o 68.11% tei Ramnagar Bidhan Sabha by-election o 56.68% vote kwlaikha. Line o bachaui no raidani kahai vote rwui tongkha lukurok. Aboni swkang bo record vote rwmani nukjakha Tripura o. Phasalo Lok Sabha chongbarni puila dopha o teisa haino hai a mangpili no nukjakha. Terni hai kheno vote rwui tongkha Salthang Tripura Lok Sabha kendro o. Diporni damsa jora Salthang Tripura Lok Sabha achukthai o 68.11% tei Ramnagar Bidhan Sabha by-election o 56.68% vote kwlaikha. Line o bachaui no raidani kahai vote rwui tongkha lukurok. Aboni swkang bo record vote rwmani nukjakha Tripura o. Phasalo Lok Sabha chongbarni puila dopha o teisa haino hai a mangpili no nukjakha. Terni hai kheno vote rwui tongkha Salthang Tripura Lok Sabha kendro o. Diporni damsa jora Salthang Tripura Lok Sabha achukthai o 68.11% tei Ramnagar Bidhan Sabha by-election o 56.68% vote kwlaikha. Line o bachaui no raidani kahai vote rwui tongkha lukurok. Aboni swkang bo record vote rwmani nukjakha Tripura o. Phasalo Lok Sabha chongbarni puila dopha o teisa haino hai a mangpili no nukjakha. Terni hai kheno vote rwui tongkha Salthang Tripura Lok Sabha kendro o. Diporni damsa jora Salthang Tripura Lok Sabha achukthai o 68.11% tei Ramnagar Bidhan Sabha by-election o 56.68% vote kwlaikha. Line o bachaui no raidani kahai vote rwui tongkha lukurok. Aboni swkang bo record vote rwmani nukjakha Tripura o. Phasalo Lok Sabha chongbarni puila dopha o teisa haino hai a mangpili no nukjakha. Terni hai kheno vote rwui tongkha Salthang Tripura Lok Sabha kendro o. Diporni damsa jora Salthang Tripura Lok Sabha achukthai o 68.11% tei Ramnagar Bidhan Sabha by-election o 56.68% vote kwlaikha. Line o bachaui no raidani kahai vote rwui tongkha lukurok. Aboni swkang bo record vote rwmani nukjakha Tripura o. Phasalo Lok Sabha chongbarni puila dopha o teisa haino hai a mangpili no nukjakha. Terni hai kheno vote rwui tongkha Salthang Tripura Lok Sabha kendro o. Diporni damsa jora Salthang Tripura Lok Sabha achukthai o 68.11% tei Ramnagar Bidhan Sabha by-election o 56.68% vote kwlaikha. Line o bachaui no raidani kahai vote rwui tongkha lukurok. Aboni swkang bo record vote rwmani nukjakha Tripura o. Phasalo Lok Sabha chongbarni puila dopha o teisa haino hai a mangpili no nukjakha. Terni hai kheno vote rwui tongkha Salthang Tripura Lok Sabha kendro o. Diporni damsa jora Salthang Tripura Lok Sabha achukthai o 68.11% tei Ramnagar Bidhan Sabha by-election o 56.68% vote kwlaikha. Line o bachaui no raidani kahai vote rwui tongkha lukurok. Aboni swkang bo record vote rwmani nukjakha Tripura o. Phasalo Lok Sabha chongbarni puila dopha o teisa haino hai a mangpili no nukjakha. Terni hai kheno vote rwui tongkha Salthang Tripura Lok Sabha kendro o. Diporni damsa jora Salthang Tripura Lok Sabha achukthai o 68.11% tei Ramnagar Bidhan Sabha by-election o 56.68% vote kwlaikha. Line o bachaui no raidani kahai vote rwui tongkha lukurok. Aboni swkang bo record vote rwmani nukjakha Tripura o. Phasalo Lok Sabha chongbarni puila dopha o teisa haino hai a mangpili no nukjakha. Terni hai kheno vote rwui tongkha Salthang Tripura Lok Sabha kendro o. Diporni damsa jora Salthang Tripura Lok Sabha achukthai o 68.11% tei Ramnagar Bidhan Sabha by-election o 56.68% vote kwlaikha. Line o bachaui no raidani kahai vote rwui tongkha lukurok. Aboni swkang bo record vote rwmani nukjakha Tripura o. Phasalo Lok Sabha chongbarni puila dopha o teisa haino hai a mangpili no nukjakha. Terni hai kheno vote rwui tongkha Salthang Tripura Lok Sabha kendro o. Diporni damsa jora Salthang Tripura Lok Sabha achukthai o 68.11% tei Ramnagar Bidhan Sabha by-election o 56.68% vote kwlaikha. Line o bachaui no raidani kahai vote rwui tongkha lukurok. Aboni swkang bo record vote rwmani nukjakha Tripura o. Phasalo Lok Sabha chongbarni puila dopha o teisa haino hai a mangpili no nukjakha. Terni hai kheno vote rwui tongkha Salthang Tripura Lok Sabha kendro o. Diporni damsa jora Salthang Tripura Lok Sabha achukthai o 68.11% tei Ramnagar Bidhan Sabha by-election o 56.68% vote kwlaikha. Line o bachaui no raidani kahai vote rwui tongkha lukurok. Aboni swkang bo record vote rwmani nukjakha Tripura o. Phasalo Lok Sabha chongbarni puila dopha o teisa haino hai a mangpili no nukjakha. Terni hai kheno vote riwi tongkha Salthang Tripura Lok Sabha kendro o. Diporni damsa jora Salthang Tripura Lok Sabha achukthaio 68.11% tei Ramnagar Bidhan Sabha by-election o 56.68% vote kwlaikha. Line o bachawi no raidani kahai vote riwi tongkha lukurok. Aboni swkangbo record vote rwmani nukjakha Tripura o. Phasalo Lok Sabha chongbarni puila dopha o teisa haino hai a mangpili no nukjakha. Terni hai kheno vote riwi tongkha Salthang Tripura Lok Sabha kendro o. Diporni damsa jora Salthang Tripura Lok Sabha achukthaio 68.11% tei Ramnagar Bidhan Sabha by-election o 56.68% vote kwlaikha. Line o bachawi no raidani kahai vote riwi tongkha lukurok. Aboni swkangbo record vote rwmani nukjakha Tripura o. Phasalo Lok Sabha chongbarni puila dopha o teisa haino hai a mangpili no nukjakha. Terni hai kheno vote riwi tongkha Salthang Tripura Lok Sabha kendro o. Diporni damsa jora Salthang Tripura Lok Sabha achukthaio 68.11% tei Ramnagar Bidhan Sabha by-election o 56.68% vote kwlaikha. Line o bachawi no raidani kahai vote riwi tongkha lukurok. Aboni swkangbo record vote rwmani nukjakha Tripura o. Phasalo Lok Sabha chongbarni puila dopha o teisa haino hai a mangpili no nukjakha. Terni hai kheno vote riwi tongkha Salthang Tripura Lok Sabha kendro o. Diporni damsa jora Salthang Tripura Lok Sabha achukthaio 68.11% tei Ramnagar Bidhan Sabha by-election o 56.68% vote kwlaikha. Line o bachawi no raidani kahai vote riwi tongkha lukurok. Aboni swkangbo record vote rwmani nukjakha Tripura o. Phasalo Lok Sabha chongbarni puila dopha o teisa haino hai a mangpili no nukjakha. Terni hai kheno vote riwi tongkha Salthang Tripura Lok Sabha kendro o. Diporni damsa jora Salthang Tripura Lok Sabha achukthaio 68.11% tei Ramnagar Bidhan Sabha by-election o 56.68% vote kwlaikha. Line o bachawi no raidani kahai vote riwi tongkha lukurok. Aboni swkangbo record vote rwmani nukjakha Tripura o. Phasalo Lok Sabha chongbarni puila dopha o teisa haino hai a mangpili no nukjakha. Terni hai kheno vote riwi tongkha Salthang Tripura Lok Sabha kendro o. Diporni damsa jora Salthang Tripura Lok Sabha achukthaio 68.11% tei Ramnagar Bidhan Sabha by-election o 56.68% vote kwlaikha. Line o bachawi no raidani kahai vote riwi tongkha lukurok. Aboni swkangbo record vote rwmani nukjakha Tripura o. Phasalo Lok Sabha chongbarni puila dopha o teisa haino hai a mangpili no nukjakha. Terni hai kheno vote riwi tongkha Salthang Tripura Lok Sabha kendro o. Diporni damsa jora Salthang Tripura Lok Sabha achukthaio 68.11% tei Ramnagar Bidhan Sabha by-election o 56.68% vote kwlaikha. Line o bachawi no raidani kahai vote riwi tongkha lukurok. Aboni swkangbo record vote rwmani nukjakha Tripura o. Phasalo Lok Sabha chongbarni puila dopha o teisa haino hai a mangpili no nukjakha. Terni hai kheno vote riwi tongkha Salthang Tripura Lok Sabha kendro o. Diporni damsa jora Salthang Tripura Lok Sabha achukthaio 68.11% tei Ramnagar Bidhan Sabha by-election o 56.68% vote kwlaikha. Line o bachawi no raidani kahai vote riwi tongkha lukurok. Aboni swkangbo record vote rwmani nukjakha Tripura o. Phasalo Lok Sabha chongbarni puila dopha o teisa haino hai a mangpili no nukjakha. Terni hai kheno vote riwi tongkha Salthang Tripura Lok Sabha kendro o. Diporni damsa jora Salthang Tripura Lok Sabha achukthaio 68.11% tei Ramnagar Bidhan Sabha by-election o 56.68% vote kwlaikha. Line o bachawi no raidani kahai vote riwi tongkha lukurok. Aboni swkangbo record vote rwmani nukjakha Tripura o. Phasalo Lok Sabha chongbarni puila dopha o teisa haino hai a mangpili no nukjakha. Terni hai kheno vote riwi tongkha Salthang Tripura Lok Sabha kendro o. Diporni damsa jora Salthang Tripura Lok Sabha achukthaio 68.11% tei Ramnagar Bidhan Sabha by-election o 56.68% vote kwlaikha. Line o bachawi no raidani kahai vote riwi tongkha lukurok. Aboni swkangbo record vote rwmani nukjakha Tripura o. Phasalo Lok Sabha chongbarni puila dopha o teisa haino hai a mangpili no nukjakha. Terni hai kheno vote riwi tongkha Salthang Tripura Lok Sabha kendro o. Diporni damsa jora Salthang Tripura Lok Sabha achukthaio 68.11% tei Ramnagar Bidhan Sabha by-election o 56.68% vote kwlaikha. Line o bachawi no raidani kahai vote riwi tongkha lukurok. Aboni swkangbo record vote rwmani nukjakha Tripura o. Phasalo Lok Sabha chongbarni puila dopha o teisa haino hai a mangpili no nukjakha. Terni hai kheno vote riwi tongkha Salthang Tripura Lok Sabha kendro o. Diporni damsa jora Salthang Tripura Lok Sabha achukthaio 68.11% tei Ramnagar Bidhan Sabha by-election o 56.68% vote kwlaikha. Line o bachawi no raidani kahai vote riwi tongkha lukurok. Aboni swkangbo record vote rwmani nukjakha Tripura o. Phasalo Lok Sabha chongbarni puila dopha o teisa haino hai a mangpili no nukjakha. Terni hai kheno vote riwi tongkha Salthang Tripura Lok Sabha kendro o. Diporni damsa jora Salthang Tripura Lok Sabha achukthaio 68.11% tei Ramnagar Bidhan Sabha by-election o 56.68% vote kwlaikha. Line o bachawi no raidani kahai vote riwi tongkha lukurok. Aboni swkangbo record vote rwmani nukjakha Tripura o. Phasalo Lok Sabha chongbarni puila dopha o teisa haino hai a mangpili no nukjakha. Terni hai kheno vote riwi tongkha Salthang Tripura Lok Sabha kendro o. Diporni damsa jora Salthang Tripura Lok Sabha achukthaio 68.11% tei Ramnagar Bidhan Sabha by-election o 56.68% vote kwlaikha. Line o bachawi no raidani kahai vote riwi tongkha lukurok. Aboni swkangbo record vote rwmani nukjakha Tripura o. Phasalo Lok Sabha chongbarni puila dopha o teisa haino hai a mangpili no nukjakha. Terni hai kheno vote riwi tongkha Salthang Tripura Lok Sabha kendro o. Diporni damsa jora Salthang Tripura Lok Sabha achukthaio 68.11% tei Ramnagar Bidhan Sabha by-election o 56.68% vote kwlaikha. Line o bachawi no raidani kahai vote riwi tongkha lukurok. Aboni swkangbo record vote rwmani nukjakha Tripura o. Phasalo Lok Sabha chongbarni puila dopha o teisa haino hai a mangpili no nukjakha. Terni hai kheno vote riwi tongkha Salthang Tripura Lok Sabha kendro o. Diporni damsa jora Salthang Tripura Lok Sabha achukthaio 68.11% tei Ramnagar Bidhan Sabha by-election o 56.68% vote kwlaikha. Line o bachawi no raidani kahai vote riwi tongkha lukurok. Aboni swkangbo record vote rwmani nukjakha Tripura o. Phasalo Lok Sabha chongbarni puila dopha o teisa haino hai a mangpili no nukjakha. Terni hai kheno vote riwi tongkha Salthang Tripura Lok Sabha kendro o. Diporni damsa jora Salthang Tripura Lok Sabha achukthaio 68.11% tei Ramnagar Bidhan Sabha by-election o 56.68% vote kwlaikha. Line o bachawi no raidani kahai vote riwi tongkha lukurok. Aboni swkangbo record vote rwmani nukjakha Tripura o. Phasalo Lok Sabha chongbarni puila dopha o teisa haino hai a mangpili no nukjakha. Terni hai kheno vote riwi tongkha Salthang Tripura Lok Sabha kendro o. Diporni damsa jora Salthang Tripura Lok Sabha achukthaio 68.11% tei Ramnagar Bidhan Sabha by-election o 56.68% vote kwlaikha. Line o bachawi no raidani kahai vote riwi tongkha lukurok. Aboni swkangbo record vote rwmani nukjakha Tripura o. Phasalo Lok Sabha chongbarni puila dopha o teisa haino hai a mangpili no nukjakha. Terni hai kheno vote riwi tongkha Salthang Tripura Lok Sabha kendro o. Diporni damsa jora Salthang Tripura Lok Sabha achukthaio 68.11% tei Ramnagar Bidhan Sabha by-election o 56.68% vote kwlaikha. Line o bachawi no raidani kahai vote riwi tongkha lukurok. Aboni swkangbo record vote rwmani nukjakha Tripura o. Phasalo Lok Sabha chongbarni puila dopha o teisa haino hai a mangpili no nukjakha. Terni hai kheno vote riwi tongkha Salthang Tripura Lok Sabha kendro o. Diporni damsa jora Salthang Tripura Lok Sabha achukthaio 68.11% tei Ramnagar Bidhan Sabha by-election o 56.68% vote kwlaikha. Line o bachawi no raidani kahai vote riwi tongkha lukurok. Aboni swkangbo record vote rwmani nukjakha Tripura o. Phasalo Lok Sabha chongbarni puila dopha o teisa haino hai a mangpili no nukjakha. Terni hai kheno vote riwi tongkha Salthang Tripura Lok Sabha kendro o. Diporni damsa jora Salthang Tripura Lok Sabha achukthaio 68.11% tei Ramnagar Bidhan Sabha by-election o 56.68% vote kwlaikha. Line o bachawi no raidani kahai vote riwi tongkha lukurok. Aboni swkangbo record vote rwmani nukjakha Tripura o. Phasalo Lok Sabha chongbarni puila dopha o teisa haino hai a mangpili no nukjakha. Terni hai kheno vote riwi tongkha Salthang Tripura Lok Sabha kendro o. Diporni damsa jora Salthang Tripura Lok Sabha achukthaio 68.11% tei Ramnagar Bidhan Sabha by-election o 56.68% vote kwlaikha. Line o bachawi no raidani kahai vote riwi tongkha lukurok. Aboni swkangbo record vote rwmani nukjakha Tripura o. Phasalo Lok Sabha chongbarni puila dopha o teisa haino hai a mangpili no nukjakha. Terni hai kheno vote riwi tongkha Salthang Tripura Lok Sabha kendro o. Diporni damsa jora Salthang Tripura Lok Sabha achukthaio 68.11% tei Ramnagar Bidhan Sabha by-election o